Walit asnas n tilifun tasuqilt, amrafeq-nwen ur nesɛi tamtilt, i wakken ad tessurfem i yiɛekkiren isnilsanen, ad tilim yal ass tqerbem ar twaculin-nwen. Nefhem uguren i ttmagarent twaculin yettidiren di tmura tiberraniyin, ladɣa deg useqdec n tutlayt-nsent n tyemmat deg uxxam. Imi xuṣṣen ifecka ipidagujiyen s teqbaylit, yettiwɛir ugar uselmed n tutlayt i yigerdan. Issinet Dahlia, yiwet n teqcict iẓewren ayendin, i d-yeṭṭfen asefk ilmend n umulli-ines. S tilifun-ines, tfaq-as-d Dahlia i usnas tasuqilt. Tura tezmer s sshala ad d-tsuqel tifyar-ines, syin ad temmeslay d warraw ɛemmi-s yellan di Lezzayer. Sikdet kan mi ara tessawḍem ad tilim d yeqriben-nwen ay akken yebɣu beɛden. Asnas tasuqilt n tilifun yemmug i wakken ad wen-yessifses tudert-nwen s tsuqilin iṣeḥḥan i d-yettak yernu s wawal afessas. Asnas-nneɣ ad wen-d-yefk udem yelhan, ayen ara t-yeǧǧen yeshel i useqdec ɣer medden merra, xas thennit seg iɛekkiren isnilsanen. Sidret-d asnas n tilifun tasuqilt si Google Play neɣ l'App Store. Tafem sshala d lehhu n wudem-nneɣ n useqdec. Ur ttaǧǧat ara iɛekkiren isnilsanen ad ken-sbeɛden ɣef yimawlan-nwen. Rnut-d iman-nwen ɣer Dahlia d luluf imseqdacen nniḍen iwumi yeɛǧeb wayagi.